Remind me the name. Wabagila. Agila Milisos, Agila CG. Agila ubundi n'umuhinyanyuzi. Kandi umuririmbyi kandi ariba neza. Mpore. Ubu ariko akora indirimbo muri Kenya. Niyo yakoze n'indirimbo ya Victoria's Team na Gabi. Yeah, right. Ko agira amaze ko indirimbo nyinshi by the way mu Burundi. Niyo yakoze n'indirimbo shashi ya B-Face. Aherutse gukora n'indirimbo y'uyu mwaja wa Limikash, Philosophe. Imagine. Yes, abo bose tuzoba turi kumwe kuri Pamoja Festival itariki 28. Hanyuma tuzoba turi kumwe kandi n'abaririmbyi basanzwe bari indirimbo zo guhimbaza Imana nka Dorothée. Tuzoba turi kumwe na Enoch BLM, tuzoba turi kumwe na Edin Deana, tuzoba turi kumwe n'indi migwi itandukanye tuzobandanya tubamenyesha. Ariko no munsi turashaka gusa kubateguza hanyuma mubandanye mwitegura Pamoja tuzobandanya tubabwiye n'abandi baririmbyi uko bazogenda barakonfirma twama updates. Yes, mwamaze kuvyumva. Ndakwibutsa yuko Pamoja Festival ya mbere yabereye kuri plage kuri Karera Beach. Iya kabiri ibera kuri Karera Beach. Iya gatanu nimba nihenze yaje kubera kuri Jardin Public. Ico gihe bari batumiye umuntu yitwa Levixon adukubita indirimbo yitwa Cheki bombe bantu b'Imana. Mama we. Pamoja Festival ni event mikomeye muvyumve. Ni event ngaha mu Burundi utayigiyemwo habari ikintu kinini uhomvye. Pamoja kuvitanguye twagiye turabona ama evenement menshi ya gospel azara abantu mu gihugu cy'u Burundi. Burya hari kintu abantu batazi. Abantu batanguje Pamoja baratumye gospel yacu isubira kandi kuduga. That's true. Haraju yitwa Zabuli. Nubu ni hari by the way. Zabuli ari ino? Ego ri mu gihugu. Zabuli ari nga? Of course. Kutamuzanye Zabuli. Tuzomuzana. Kutamuzanye Zabuli. Zabuli ujya n'umuntu wanje. Yes. Namubwira ati nyabo wagamba ki uri bulunji. Kacha gukubita ati ndi bulunji. Yes. Kigandura kizi? Kewuki. Marurira amahera mu kiganda. Igihumbi mu kiganda ni? Igihumbi mu kiganda ni urangoye. Zikuramukanya. Zikuramu 10,000. 12,000. Yani 2000. Hama 10,000. Mutwaro. Mutwaro. Ndagiruka kera. Uramaze kuja mu Buganda? Harantu bita Bunga urahazi? Ego, narahabaye. Nomade urahazi? Pyramid Center urahizi? Oya. Ndazi Kololo. Wabaye. Ndazi Kasubi ndakubwiye nawe utazi. Oya ndahazi. Urahizi soko ya Cooper Complex. Aujui. Tuna mu gisirimu nabari muri VIP. Muri VIP. Sawa twe turabana babakene. Yes, Pamoja yuno mwaka rero izo bitandukaniye n'andi Pamoja Festival yose twabo. Icambere numva no kubwira kuri ico kibazo nuko Pamoja ni experience. Kabisa. Pamoja ni experience. Ofite Pamoja itandukanye n'ibindi biteramo nuko Pamoja naho yizamo no munsi ntuyimenyereje. So this year Pamoja izoba ari Pamoja itandukanye n'izindi zose. Ushobora kuba warajana nepa sinzi ko wari uhari. Na Pamoja nimwe ndasiba. Okay. Nimba warajana nepa si warabonye pompi rero. Pompi ma. Naramwakiriye conference de presse yabereye hariya mu ikiriri uduze gucukata gakorosi muri ya hotel nziza. Sawa ubikurikiranira hafi vreo. Alors uyu mwaka Pamoja Festival izoba iri Pamoja idasanzwe. Stage abantu bazoba bahari aba MC aba DJ bizoba bidasanzwe. Akabijya turakamenyesha vuba ariko umuntu wese yitegure azi ko Pamoja ni experience. Nituza kongera kutuntu kugira tubanezereze gusa ariko upfuye uhashitse. Bro, jenda nashitse navuga ati wapi birasaze. Watangiye kuja muri Pamoja ryari? Ko wagiye muri Pamoja jewe naravutse kera. Amiri pro kandi weze ngo ndacari muto. Oya uri muto. Sengatungana. Ufise imyaka ingahe? Nzokubwira nagara. Unganya imyaka na Pamoja. Yes, karibu uyu mwaka ni experience. Wavuze kwinja ni 10,000. Ni 10,000 muri simple na VIP canke turinjira twese ku noti 10,000.
come on ikibanza cawe urakizi ni VIP oya birazi ibintu bicuma urumva ko we bitakubereye oya vraiment nibimbereye okay muri VIP abantu bazoba kwariha amafaranga ibihumbi 30 gusa mu bantu zose ramwe yuko bakenye kwisi Imana ntuzonshire gusa uzi impamvu Imana itubwira ati icakanwa katuye nico kiba Gora yitsuvuga mu pasteur oya nunguru rusengero wapi siyote kibazo nukisikanwa ryo bari byinshi nacho ndabigufasha nokubikira je mbika neza by the way kare naho bikira uwundi nico gituma ibanki zaje bayuda yes ndasaka rero tubwire hanyuma tuzobamenyesha ahantu amatike azorikaragurira yes nturabivuga ariko vuba cyane turamenyesha amatike azorikaragurira reka ndababwira akantu ko kuri Pamoja abantu batazi umuntu wese yamasa akantu asigarana kuri Pamoja canke ku kintu cabaye Pamoja Festival niyo evenement ya mbere yatangiye gutwereka ko dushobora kwambara utubrasile tugiye mu iteramo really wow ico gihe yari Pamoja ya mbere yabere kuri Karera Beach twaguza amatike ico gihe Pastor Jeff yaranyambitse akabrasile ndamubaza none nubwo nzokogana nta kibazo ambwira ati amipu shaka usige ko nisabuni ntakiba abantu bakamaranye iminsi ndavyibutse nukuvuga haragera mwizoro kakanuka kaka yes ico gihe Pamoja Festival nibo bantu ba mbere batangiye kukazana rero na musi kumbwira ko nshobora gusiba muri Pamoja nikiba nigipasa reka ndakubwira indi experience yabaye Pamoja yarigeze gutegura igiteramo umunsi umwe na show y'uwitwa Chris Easy ico gihe show imwe yari kuri Miki Lycée du Lac hakaba n'indi show yari kirabera aha kuri Cercle Nautique ico gihe yo show bari bazanye witwa DJ Kalonge Pamoja kabiri kuri Karera Beach ico gihe Chris Easy yaravumye inana mama ico gihe jewe narakije imodoka ngenda kuri Karera Beach sanga guki rero Pamoja Festival umuntu atayizamwo ni nk'umuntu atazi ingene isimeze kuko Pamoja n'ubuzima uje muri Pamoja hari ibintu byinshi uhakura bitandukanye n'ivyo ukuye ahandi nico gituma nta muntu umwe akwiye gusiba muri Pamoja Festival mu kurangiza rero subira kandi twibutse tuguhaye iminota 3 jengira nzimye mikro ndakumveho gusa uvuga abasani uvuga amatike yo kwinjira uvuga ibintu byose bizoba bihari siko of course wazo yitwa Claudia uri stede liste umuganda wacu okay imbere yuko birubanda babwira byose ndabibibutsa je Pamoja ikintu cyambere nayikundiye ni vibe sasa hariho vibe udashobora gusanga misengero urana misengero nyene uragenda hariho nyene biravana naho usengera ugasanga ari abantu bari mu bisirimba kari akantu badafise sasa Pamoja naragiye sangaho aba hyper ivyo biboro by'aba hyper navyo narinzi ana turatamba hamuvuga ati nk'umuntu yombona anzi mwisite ibi bintu ndimwo bari bazanya bati kanya reka atubwire ko ari umwana wo mu kibosi Mbe ni sarisi mbabarire ciye nasaka microphone urumva wa muntu akuzi wateye imisape uri umuntu ari seriye ababona muri Pamoja bahumira ati bana yanje birasaze urumva rero Pamoja vraiment ufise aka depression umaze igihe uri mu mubandazi karibu vraiment umva gospel music na vibe utari bwabone kandi vyo umuntu ataraza niwo muntu wa mbere numva nobwira kuza hama abandi uzobabwira anyways Pamoja dilo 28 zuku ukwezi kwindwi kuri Source du Nil kuva isaha 8 tuzoba dutanguye hanyuma kwinjira n'amafaranga 10,000 gusa uguze itike kari uyiguze ku muryango ni 12,000 twongera ko 2,000 hanyuma ushaka kuca muri VIP n'amafaranga 30 vyonyene bitarenga hanyuma abaririmbyi bazoza twabivuze turafise Milli Souls izo bihari irimo abapeti bako bikora neza muri industry ya gospel bariko babikora neza cyane sinimo nyinshi cyane urashobora ubaraba kuri YouTube
tuzoba dufise kandi n'abaririmbyi nka Prince Mushindi, tuzoba dufise abaririmbyi nka God's Believers, tuzoba dufise Dorothée, tuzoba dufise Enoch BLM, abandi barapere batandukanye n'abandi basanzwe barimba indirimbo za worship, ama R&B n'ibindi byose. Tuzoba dufise aba DJ, baba DJ babikora neza, tuzoba dufise DJ Elizon, hazoba hariyo kandi n'aba Hyperman, murabizi je nibone ikundira cyane. Tuzotama mena kayashu vraiment ekaturenga. Yes, nama stand, nani bagiye ama stand tuzojya yes, so be there. Iyo ni ngombwa. Akarako mu cyongereza wangirije ni be there. Ukavuze neza abantu b'Imana. Wize Dubai. Urandangira ayo mashure ntware y'umwana wanje. Ese mwavyumvise ni Pamoja Festival, nico kibanza cyo nyene dukwiye kubamwo lo 28 ni muri Source d'Inil zandirimbo za Yesu wanje no superstar, Yesu wanje no mwami wa swag, Yesu wanje nawe bingana muzozumva. Muso kubindirimbo ivuga ngo amasakunda ninde yavuze ngo ntabona dasimugoro humyi gwatumye Yesu abona Steve Honda rusha abantu benshi kubona rabaneza Père Noël sumuporona. Wakoze thank you so much. Pamoja Festival niyo hantu honyene dukwiye kuba. Pamoja Festival niyo hantu honyene dukwiye kuba twese. Pamoja Festival amateka kuyandi Source d'Inil twese tuhahurire le 28 niyo gahunda